Horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang do dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata imahata ni Tuhata na tarsurat di ulaw ni Apostel bidu onom ayat sada rodi ayat pitu. Laus turpukodo nagabi epistel tuminggu judika 26 Maret 2020. Hujahama dihita tapai hutihukma di bagasan rohat tabi. Alai dia ka ari i lamanabama torop ni sisiani. Jadi marmungut ma halak junani dopak halak heber. Ala tartading akaparopuan nama balu sian nasida di pangurupio nari-ari. Jadi di pariana 12 ma sadok huriai di dok ma dang denggan hupa pudihami hatani debata laho paturehon aka asi-asi. Ope alia kadongan diori hamuma sia tonga-tonga muna pitu halak na denggan beritana akan naguk todi jalan patas marroha si pabakito tatu ulau ni alayang gohami tangiang dohot ulau jamitai matong huhapaduto kami. Jadi lomo marohani nasahuriai dihatai dipilih ma si Stefanus sada halak naguk haporsiau dohot todi porbadia dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon, doho si Parmenas, akup nii si Nikolaus, sada perguru sian Antioquia. Akaima di pajongjong tujulu niya ka aposteli, jala martangiang mahuhut mga pehot tangat tunasida. Jadi lamrarak ma hatani debata, gadda si tutuma torop niya kasisiad di Jerusalem. Akamalimpe torop do mangului porsea. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porseaon, ra tuksuadong do sia tonga-tonga tanalomo rohana ubigi ungut-ungut. Tuksugu do roha mabigi ungut-ungut. Jala marungut-ungut uhilala hurang denggad doi. Situju do hita disi. Alainak pesongoni saya toktong dua dong ungut-ungut dohok nama rungut-ungut. Setuju manang nase setuju hita rupani di ungut-unguti. Saya toktong dua dong ungut-ungut dohok nama rungut-ungut. Jalaunak salah hita kamang dohok tamuinang. Takolad dana nawalo marungut-ungut. Bersungut-sungut bukan hanya anak-anak. Akan na tua-tua pe olo do marungut-ungut. Dakolan murid nawalo marungut-ungut. Aka guru pe olo do marungut-ungut. Dakolat dijabu masa na marungut-ungut. Di gereja pe olo do masa na marungut-ungut. Jadi manang di dia pe boy do masa ungut-ungut do na marungut-ungut. Buasa masa na marungut-ungut. Tentu ala adok pakilalaan na supuas dak pas rohana rupane. Perasaannya kurang puas terhadap sesuatu. Isarana dak puas dihilala ala dang pas dope alus ni suku-suku nei. Misalnya muladong na manukun sesuatu katakanlah tu padita. Dak pas didok rohana. Yesui gabe pilit. Olo do marungu-tungu na manukuni. Gabe marungu-tungu maibana ala nii. Yesui boy do marungut-tungut sasahalak aladak pas di rohana perbagianan nai di pasahat. Misalnya di pasahat marupani jabar. Dak pas tu rohana marungut-tungut mar bete-bete say mulak sapes tay rupani. Songod danak olo do gabe marungut-tungut ala mek-mek di ibana siad donganna. Marungut-tungut ibana aladak pas di rohana di pasahat na tua-tua na itu ibana. Jalan na tua-tua pe olo do marungut-tungut
aladak pas songon na di rohanai. Ia sui ala ummet di ibana di lehon martibak kodongan. Holan na marungut-ungut ma akainata. Ala sudah potamangan na sida di parpestaani. Sahatu na mulak ibana tu jabu. Terus solan na marungut-ungut. Sa pelongang amatai mernida inatai. Ala ngasai marbete-bete inatai. Dohot ragam nyaka si ungut-ungut dope dohot akan nama rungut-ungut. Jala merasa kurang puas kan manusiawi dui akamang dohot tamuinang. Asa molo adong nama rungut-ungut manusiawi dui biasa dui. Jadi molo tadok nak keningan dang adong naso marungut-ungut. Sudi do boy marungut-ungut. Jala ungut-unguti ima perasaan kurang puas, ba memang manusiawi dui. Ai tapi boy do tahilala rupane hurang pas, hurang puas pakilala atta. Itu manusiawi. Jadi molo ido ungut-ungut berarti nama rungut-ungut manusiawi. Biasa dui. Nagabe persoalan nakamang dohot tamuinang, najuk-juk do ungut-unguti dang ditanggapi. Laos di pasobu songoni, dang diaturehon, lok di sinin na rupane. Isarana marungutungu ma ruas ni huria, alaso dapotan hudulan di tiki marminggu, sa matu si pareon ni situai manang parhaladui, naung marungutungu ruas ni huriai, alaso dapotan hudulan na sida na marminggui. Alai dang adong tanggapan niya kaparhaladui. Dang diperdulihon ungutungu ni ruasi. Odo nagabe persoalan. Gabi sipata roma ruasi madok, alok madisi. Laos marpura-pura pamangan madohi, tuak kaparhala dui, datung na bigyon nai, ninna marupane alani kesalna. Sebalikna, bodo marungut-ungut parhalado tu ruas, aledang adok tanggapan ni ruas baningaha. Gabi, tubuh marupanyaka kekesalan. Hamuak kadongan, anggo di huria na parjuli na di Jerusalemi songon na tabigi na tajaha di turpuki dang masa songoni ditanggapi akasisian na 12 ido aka ruas na marungut-unguti ditanggapi do ungut-ungut ni ruasi huroha mangihuton berita na tajaha na keningani tertading ma pelayanan manang pakobasion tu aka parupuan na mabalu nasian halak Junani manang sian halak gurik. Horoha sia jumlah ni ruasi umotik do ruas ni huria nasian horong gurik manang Junanion martibakon halak Heber. Alani i gabi marungut-ungut ma aka halak Junanion dopak halak Heberi. Buasa tertading ulau tuaka parupuan nama balui. Bui sajo ala umotik sona hudok nak keningani ruas ni huria nasian halak Junani i dibanding nasian halak Heberi. Alai mangihuton hatorangan ni turpuko nasa gabi tertading pangurupion tuaka parupuan nasian halak Junani i ima alana lebih fokus dua kasisiani tu pamarita hono dihatani debatai. Idua sadidok di ayat 2 dang denggan hupa pudihami hatani debata laho paturehon aka asiasi. Lapatanna tang naso dia turehon kasisian na 12 pelayanan tuaka parupuan na mabalui. Dang naso di hari koton nasida na paturehon asiasi. Alay na lebih fokus do nasida tu pamarita honon ni hatani debata. Fokus tu pertangyangan dohot ulaun parjami tauni. Alanima asa unang tertading be pelayanan tuaka parupuan na mabalui rikok madipabakit siya tonga-tonga nasida nagabe bui suruon nasida tu ulaw nasiasi. Ujung nagabe ditudo nasida mapitu halak siya tonga-tonga nasida gabe makubasi tuaka parupuan na mabalui dohot hatotuan ikut denggan beritana gok todi jalan napatas marroha. Ima jurupa ni syarat manang kriteria na dibae satiki. Jala terpilih matutupi tu halak siya tonga-tonga ni huriai tu ulau nasiasi. Ima si Stefanus, si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon, doho si Parmenas, nang si Nikolaus. Ima bentuk responnya kasisian itu aka ungut-ungut ni ruas ni huriai.
dipilih nasidama na marhubas tu ulaun asiasi. Hamu kadongan saha porsiaon, asing ni napitor tanggap akasisiani tu ungu-tungu ni ruas ni huriai, taida do muse diturpuki pembagian tugas na macai jelas na pinatupan ya kasisiani. Suak songonido nang pemberdayaan tu ruas ni huriai. Lapatan na disi, dak pelayan na egois akasisiani, dak pelayan perpinggol harpe daong, dang ikon say nasida sude daong. Alani denggadu memberdayakan daya na adong di tonga-tonga ni huriai, songon na pinatupan ni akasisiani. Macay na uli dwe, ay sipata adong dua ka pangulaon, ikosay holan iba na sudi. Hapi adong dodongan na disi, gabi masama na memonopoli. Apalagi nuaing nunga gudang akaruas ni huria, nabui hobar tuah katalenta dohot profesi na sidabi. Asasalana molo ahasalana maksudna diberdayaka di sudi tuaka ulau ni huriai. Alani nadinggad do tiruan na binahin niya kasisianon. Dakola di gereja marlaku. Dia kaingana dohot ulau na asik perikok doi prinsip sisongoni. Asa sudi ambil bagian dia ka ulau ni. Tujuan na asa unang adong na tertading pelayanan ni. Songon na taida na kiningan di turpuki. Habuak kadongan, macadinggad do cara penyelesaian masalah na pinatupan ya kasisianon, dohot langka-langka na pinatupan na sida, lahu menanggapi aka ungut-unguti. Jala langka-langka na pinatupan ya kasisiani, menggambarkan gereja yang efisien dan demokratis. Dia may, tutulang ka na perjulu na taida na kiningan, jumulu di jua kasisiani sudi ruas ni huriai. Lapatan na marapok manasida, marhite na maju sudi ruas ni huriai, sisiani secara tidak langsung melibatkan sudi ruas ni huriai asa sama-sama peduli tu persoalan ni. Jadi adong rasa peduli di sudi nasida. Asipata na masa di huriai na susudi do peduli, bahkan adong sama sekali tidak peduli. Dungidang mailah kasisiani pabuahon keterbatasan nasida, termasuk kelemahan nasida, dang ditutup-tutupi rupane. Paduahon sudi ruas ni huriai setuju do tu usulnya kasisiani, dungi piasa dipatu papa milito. Di sonna taida, dang adong pemaksaan pendapat, dakolan haputusan ya kasisiani rupane, alai haputusan di sudido. Om matong nanidok na dihatabataki ay gudang tuai laut dus ni rohado sibain na saut. Jadi dang adong nabui mangalo dos ni roha. Napatuluhon didukung kasisianido naung terpilih tu ulaun asiasi di ayatonomi masay takas doy tabigi. Lapatan na dihargai kasisianido aspirasi ni ruasi. Dangdung dipilih rupani lauso didukung harung do songoniate sipata lauso ditabe si aktoro. Holan na dipilih do rupani. Alai dang be diurupi. Anggo diturpukon macai takas do rupani dukungan ni sisiani tu na nipiliti. Artinya adong disi sinergitas niaka sisiani dohot ruas ni huriai. Bentuk dukungan ni ditangyakon. Dia pehot tanganna tu nasida. Tutu aka tindakan-tindakan sisongonon, aka ulaun sisongonon, pastido dihalomohon aka natoro. Jada idu na taida di ayat na perpudii, lam rarat mahatani debata, gadde situtu matorop ni aka sisiar di Jerusalem, aka malim petorok ma mangului porsea. Tutuna nidok na dison aka malim, nasya nakahala Jahudi idu irupane, gabe dibereng nasida bah, ay nauli du hape sisongonon, inna rohana sida, gabe Roma nasida, lam torok ma ruas ni huriai. Hamu kamang dohot tamuinang, manang bohape laus di huria dia pe, di gereja dia pe, molo masa akan natanggap tu aka persoalan, molo dibegi aka ungut-ungut jala diselesaikan persoalan ni. Porsea mahita. Mangulu jala hatok do berkembang aka huria
sisongoni. Asipatan na so peduli do, tidak mau tahu, so busi, tangyawi, inna rupane, dohot akka sikap-sikap na asing. Iman waing na macay arga taida di bagasan turpukon. Jala au sugari masa sisongoni di tonga-tonga ni huria manang di dia pe batu tuaka nauli dohot akalas ni rohama idauta tu joluan ni hari. Martabba ma aka ruas ni huria. Alani saya tapasiding ma naso peduli tu aka ungut-ungut. Yakin mahita. Saya rong do nama rungut-ungut dohot ungut-ungut. Gudang dakwalan tu pelayanan nama balu. Gudang diungut-unguti. Alai buhahita menanggapi buhahita peduli tu ungut-unguti idohu pikir na marga. Dak soal hamalo onon tapi soal kepedulian tuaka na masa di tonga-tonga ni huria. Atong margugo mahita sa luhutna lahu patulus soni. Amen. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami perbuina dinggan perbuina tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.